he kamata ʻo ʻetau feʻauhi ʻuluaki ʻe hā ai ʻa e kau finemui he funga siteisi he efiafi ni, ko e feʻauhi talēniti. Kole atu tau pasipasi muʻa talitali, toʻutupu ko eni pea mei he Siasi Tōkaikolo. Mālō. Ko ia, ko e ngaahi polokalama ko ē he efiafi ʻoku fakakau pē ha kulupu ke fakamahamahama. ʻA ia ko e kulupu eni mei he Siasi Tōkaikolo ʻa Kalaisi. Ko e ongo tamaiki fefine eni naʻa nau hoko ʻo tauʻolunga. Naʻa teunga pē, teunga lanu ʻo lavengamālie. Pea mo e teunga tauʻolunga ko e ʻIe. Nima meaʻi pē Fine Haʻapai. Miss Lucky Pot Restaurant, ʻElisiva Tuʻifua Halatokoua. Mou toki meʻa hake pē, fakafalangilangi, kae ʻumaʻā kitautolu tau ʻi heni ki hono talēniti. Hanga ko e tuʻu mai, ko e talēniti, ko e fakahauaʻi, pe ko e fakatahiti. Vai pea mo e teuteu ʻi hono ʻulu. Mo pe ko e Hauaʻi. ko e Miss Laki, talēniti. Ko e hula, ko e takule. ʻI siosio lelei pē Haʻapai Masani. Mālie Haʻapai Masani. Ko ʻetau contestant hono ua, pe ko e tokotaha ko ʻetau feʻauhi ia hono ua. Leslie Levangilala Bay Pukas Fakahua, taʻu 19. ʻOku saiʻia he kau kautahi mo e pasiketipolo. Ko e kolo Tainamo Paea mei Tungua, ʻAvai ʻo Vuna mei Pangaimotu Vavaʻu, Vaiko Faʻatoto mei Koulo mo Pangai, Navea. Milolua. Hangaikava. ʻE talēniti ʻaki e toua. Ko ia, ko hono talēniti ia, ko e Hangaikava, ko e toua. Lava pē ke ne ʻio, ke ne fakafiefiaʻi ʻa e matanga ʻi haʻane tauʻolunga. Pē mei hoʻo vakai atu ʻi he kāinga Haʻapai, naʻe tonu ke ʻoange maʻanau laʻi pepa, maʻanau peni ke nau kau he fakamaau. He ʻoku nau fuʻu fakalongolongo, ʻoku ou sio ki ai ʻoku nau fuʻu fakakaukau fakamaau he efiafi ni. Kae kehe, ko ʻetau kau fakamaau eni ʻoku toko tolu pē, nau fakahoko ʻetau ngāue mamafa he efiafi ni. Kole atu kiate kitautolu he efiafi ni, tau talitali muʻa ʻa e Miss Tourism Haʻapai, ʻUnaloto Hevahafolau Faʻaui. Kole ke u fakamalumalu atu, ka fai ha lave ki he talēniti. Ki he talēniti e Miss Haʻapai Tourism. Ko e talēniti ʻo e Miss Tourism Haʻapai, ko ʻene nofo ʻi Lelenga mei ʻapi, lolotonga ko ia ʻoku fononga atu e hoa ki ʻōseni. Ko e taha e maʻuʻanga moʻui ʻa e Haʻapai ko tahi. Pea ko e fononga e hoa ʻi he poʻuli ʻi he ʻaho. Fai e toutai, okooko pea maʻa e fāmili. Kae nofo e hoa ʻi ʻapi, ʻoku nofo ʻi Lelenga, ʻoku nofo tailiili, pe ʻe toe foki mai koā, pe ko siʻene folau ai pē. Ka ko ʻeku vakai atu, ka ke ka folau ai pē koe, sai ʻaupito pē ia. Ka mou fakamolemole, ka mou meʻa mai ki he talēniti ʻo e Miss Haʻapai Tourism, ʻUnaloto Hevahafolau Faʻaui. Siʻi nofo mo e fakaʻamu pe ʻe toe lava ke toe fetaulaki pea mo e hoa. ʻI ai e tangi, ʻi ai e fiefia. Ka ko e fakaʻofa taha, fofonga e fānau. Ko ena ko e ʻofa ʻa e lau ko e, ke ʻasi mai ke ʻofa. Naʻe pehē folau ai pē, naʻe ko ena. Aʻu mai tali lelei pē ia ʻe he hoa. Ko eni ʻena koukou taha foki. ʻA e meʻa ko ia sai ai ko eni ʻa e Miss Haʻapai Tourism. TikTok. Ko e ngānonga eni TikTok. Faki atu mei he feituʻu ni, kae ʻatā mo e kiʻi finemui ni ke ne fakahoko atu ʻa e talēniti ʻoku ne maʻu ke fenāpasi mo e kautaha ʻoku ne fakafofongaʻi. TEW Samaritan Group, ko e tumutumu ʻo e kautaha ni, pehē ki he talēniti ʻo e kaunanga ni, ko e ʻofa mo e tokoniʻi ʻa e niʻihi kehe. Ko e finangalo ia hotau Fakamoʻui ʻa e ngāue ni. Filipai vahe 4, veesi 13, ʻOku ou faʻa fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻia Kalaisi ʻoku ne fakamālohiʻi au. Ka ʻikai ʻa e tokoni ʻa e ʻEiki, heʻikai ke tau maʻu ʻa e tōʻonga moʻui ni. Pea ko eni ia te ne fakahoko atu. Manatuʻi Haʻapai Masani, ko e moto mo e taumuʻa fungani ʻo e talēniti ni, ko e ʻofa mo e tokoniʻi ha niʻihi kehe. ʻOfa atu. Ko e talēniti ia ʻo e Miss TEW Samaritan Group, teuteu ke tau talitali ʻa e Miss ko eni, finemui ko eni. Kole ʻa tau talitali muʻa ʻa e Miss TEW Samaritan Group, Winnie Grace Kilinaivoni Ngahenaho. Hono talēniti ʻoku ne saiʻia ke ne tauhi ʻa e kau vaivai, pehē foki ki he kau faingataʻaʻia. ʻIo, ko e talēniti ia ʻo Winnie. Ko e tauhi ko ē kau vaivai mo e kau faingataʻaʻia. Fota. Ngaahi meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ʻe he kau vaivai ke fota. Ko e fakamālohisino, ko e fafanga. fakamanatu mai e ʻū meʻa lahi kiate kitautolu. Ko Uini Kuleisi Kilinaivoni, ngaahi nau ia mo hono talēniti. Ne fakamanatu mai kiate kitautolu hotau ngaahi kuohili ʻe niʻihi. Taimi ni kuo tau aʻu ʻo mātuʻa. Fēfē taimi naʻa tau kei iiki ai? Piki ʻetau tamai mo ʻetau faʻē hotau nima, taki kitautolu ki he ngaahi feituʻu tau fakaʻamua ke tau aʻu ki ai. Aʻu ki ha taimi kuo nau toulekeleka hoholo hifo. Hā hono faingataʻa ke ta ala ʻo taki ʻa kinaua. ʻOku ou tui ko e pole ia ʻo e moʻui. ʻI he efiafi ko eni tau fiefia pē Haʻapai Masani, ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ke tau ako mei ai. ʻOfa atu kiate kimoutolu, ko e kau faingataʻaʻia ʻoku nau fiemaʻu ʻa e tokoni. Tefitoʻi leva ke tau talitali, kuo maau mai ʻa e finemui hono nima, ko e Miss Fanga-i-esi ia, ʻAti Liliana ʻOlie. Kole atu tau pasipasi mai muʻa ke leʻo lahi, tau talitali ʻa e Miss Fanga-i-esi, ʻAti Liliana ʻOlie. Kole pē ke u fakamalumalu atu, kau fakahoko atu pē muʻa ʻa e talēniti ʻo e finemui ni. Ko hono talēniti ʻi he efiafi ni, ko e siva mo e tauʻolunga. ʻOatu leva e faingamālie ko eni pea maʻa e Miss Fanga-i-esi. Miss Fanga-i-esi, ʻAti Liliana ʻOlie, ʻa ia ko e meʻa ʻoku sai ai ko e tali kakai, ko e kaukautahi mo e tauʻolunga. ʻA ia ʻoku ne fakahā atu ko eni, ko e tauʻolunga fakatoka mo e fakahaohaoa. Taʻu 19, kolo, ko e sila pē lua ke, mai ko e pea, Tapulululu mei ʻEueiki, Funga Faʻatoto mei Koula, ko e ʻAvai ʻo Vuna mei Pangaimotu Vavaʻu, ʻApia Western Samoa. fakaʻosi ki he Milolua ʻo e Kumete. Ko e Misi Fanga-ʻi-Hesi ia, ʻAti Liliana ʻOlie. Fakamālō atu. Kole atu ke tau teuteu atu leva ki he fakaʻaliʻali makehe fakahoko ia ʻe Finemui ko Telesia Lataimuʻa. Tau pasipasi mai, kātaki ke tau talitali. Fakalāngilangi kaeʻumaʻā e kau fakaafe. Fakamālō atu kau fakamaau, ʻoku ou tui ko e ngāue mamafa ʻoku hilifaki homou mai he efiafi ko eni, ui ke fakamaau ʻetau kau feʻauhi ʻi honau teunga matātahi ʻi he efiafi ni. Pea te tau kamata ʻaki leva, kole atu ke tau talitali muʻa ʻa e Miss Lucky Pot Restaurant, ʻElisiva Tuʻifua Halatokoua. Miss Lucky Pot Restaurant, ʻElisiva Tuʻifua Halatokoua. Pea mo hono teunga matātahi. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu, tulou kau hao atu hē, ke fai ha lave ki hoku teunga, ko hoku teuteu. Ko hoku teuteu, ʻoku lanu pingikī. Ko ha lanu ʻoku kano kinaoifio. ʻOku ne ʻomai ʻa e ngaahi lelei ʻo e matātahi. Hono ʻea ʻene angi. Hono ʻea ʻene mokomoko. Hono ʻea ʻene fakafiemālie. Pea mo hono ʻea ʻe fesituʻu ʻi hoku sino. ʻOku tāteuteuʻaki ʻa Matalaʻiʻakau ke ne fakahaaʻi ʻeku fetaiaki mo e matātahi. Ko hoku tatā, ko e Maile Laumomo, naʻe okooko ʻeku fanga kui mei he ʻoloʻolo ʻo Pangai-nā-Avea. Pea ka feluteni mo e ʻea e matātahi, ʻe ʻalaha ʻo manongi. Ko eni hoku teuteu ke u fakamanimaniʻaki e ngaahi fanga ʻoneʻone ʻo Haʻapai masani. ʻIo, ʻi he funga siteisi, pea mo hono teunga matātahi. Ne mafulifuli fakaʻofoʻofa ʻaupito. Hangē pē ha kiʻi mini skirt. Ke ne teungaʻaki ki he matātahi. ʻA ia ko ʻElisiva Tuʻifua Halatokoua taʻu 25. ʻA ia ko hono manako ko e tauʻolunga faka-Tonga. Pehē foki ko ʻene lava mai mei he Makahokovalu mo e Kolongatata. Kolongatata, Leteoʻo ia. Pehē foki e Kolokakala, Finetalavaka mo e Anohehea. Ngaahi feituʻu fakaʻofoʻofa ena hono ʻoneʻone mo hono matātahi. Ko ena ko hono teunga ena ʻi heʻene fakamanimaniʻaki haʻane fakamomoko ʻi haʻane lava atu ʻi heʻene kaukautahi ngaahi matātahi ko ia. ʻIa, ko ʻene teunga matātahi, ʻoku toe vesa, vesa ʻōlive pē vaʻe ua. Lava toe ki tahi. Tuange mo e Lucky Pot Restaurant, ʻElisiva Tuʻifua Halatokoua. Tau teuteu atu leva ki he finemui hono ua, ki he feʻauhi ʻo e teunga matātahi, ko e Miss Kahu Event and Planner ia, ko Leslie Fakahua. Finemui hono ua. ʻA ia ko Leslie Levakala Mei Bulkas Fakahua, taʻu 19. Saiʻia Miss kaukautahi basketball. Kahu Event and Planner, Leslie Levangilala Mei Bulkas Fakahua. Mei Tungua, Tainama Paea. ʻAvaevula mei Pangaimotu Vavaʻu. Vaiko-Faʻatoto mei Koulo. Fakatulou atu. ʻAinavea. Kau lave atu ki hoku teuteu matātahi. ʻO ka ʻākilotoa au ʻe he ʻaʻafu ʻo e ʻea taka e funga fonua, pea ʻe ʻāsinga ai ʻeku hohaʻa mo taʻemanonga. Ko matātahi pē te u fili ki ai. Ko hoku teunga ke fai ʻaki ʻeku fakanonga, ko e lanu pulū ʻo e moana. Ko hono fakahā ʻo e feituʻu ʻoku mokomoko maʻu pē. Pea ko hoku ʻuhinga ia ʻi he pō ni, ke u teunga ʻaki e lanu ʻo e moana, he te ne ʻomi ʻa e mokomoko ʻo e matātahi kiate au. ʻOku teuteu ʻaki hoku teunga ʻa e matalaʻiʻakau, ke ne tala e fakaʻofoʻofa ʻo e matātahi. Pea fakavavaaʻaki ʻa e ngaahi ngeʻesi fingota, ke ne tala ko e matātahi ʻoku ʻamoʻamo atu hono ngaahi lelei. Ko hoku tatā ko e fatai, ke ne ʻomi pē ha māfana feʻunga mei he laʻā, kae hūhū maama mai ʻa e ʻea masani ʻo e matātahi. Ko hoku teunga ia ʻi he ʻeveʻeva laukau e ngaahi matāfanga ʻo Haʻapai masani. Mālō, kole atu tau toe pasipasi mai kia Lesile Fakahua. Fakalāngilangi faingamālie ko eni ke tau hoko atu ki heʻetau finemui hono fika tolu ki hono teuteu matātahi, Miss Tourism Haʻapai, tau talitali ia ʻUnaloto Hevahafolau Faʻaui. Miss Tourism Haʻapai, ʻUnaloto Hevahafolau Faʻaui. ʻUnaloto Hevahafolau Faʻaui. Taʻu 20, saiʻia he disco, TikTok. Kole. Laukonga. Ke u hūfanga atu. Pea ko e ngaahi fakatapu. Koulo. Kuo ʻosi hono fakahoko. Kae ʻatā ke u fakalaulaunoa atu. Tungua, Lofanga. Ko e Miss Haʻapai Tourism ʻo e 2025. Ko Haʻamoa, Samoa. Naʻa ku fili ʻa e lanu hoku sarong ke ne tala atu ki he Tonga kotoa. Play Fair Blue. ʻOku ou laukau ʻaki hoku fefine Tonga. He ko e ngeia ia ʻo e fefine Tonga, ʻa e anganofo mo e moʻui angamaʻa. Ko hoku sarong, ko e lanu ia ʻo e moana. Ko e lanu ia ʻo e moana vavale, ʻi he hopoʻanga mo e taitō ʻa e laʻā. Ko hoku sei, ko e toli ia ʻeku tangataʻeiki mei he tuʻaliku ʻo Pangai. Ko hoku ngaahi noʻo, ko e ngaahi tāvani fehuʻufaki ia ʻeku fanga faʻē, ke ne fakahaaʻi ʻa e taha mei he ngaahi faʻi kavei koula, ko e fakaʻapaʻapa. Kole atu, tau toe pasipasi mai muʻa kia maʻa e Miss Tourism Haʻapai, ʻUnaloto Hevahafolau Faʻaui. Fakamālō atu ki he finemui ko eni. Mālō, tau teuteu atu eni ki he finemui fika fā, ko e Miss Tieu Samaritan Group ia, ko Uini Kuleisi Kilinaivoni Ngahenau. Kole atu tau pasipasi mai muʻa ke tau talitali ʻa e Miss Tieu Samaritan Group, Uini Kuleisi Kilinaivoni Ngahenau. Ko hoku tupenu naʻe tā fakalanu mei he ʻoneʻone Hinapaki ʻo Kotu, pea noʻo ki he fihi ʻo e Fataimelo mei ʻOua. Naʻe haʻi e noʻo ke u ʻeveʻeva ʻaki ki he matāfanga ʻo Velata ʻi Maʻufanga, tuʻa ʻo Patu. Winnie Grace, Kilinaivoni Ngahe, Nau, 120, Saiʻia ʻi he, ʻio, hono Saiʻia he ʻakapulu. Pehē foki he tauhi ko ia mo e kau vaivai. Lava mai mei Pangai, pea mo Maupanga, Tongatapu. Ko ia, ko ʻene Falealili, Yellow Submarine. Fakamālō atu ki he finemui ko eni. Kole atu tau toe pasipasi mavae mai muʻa. Pea maʻa e Miss Siu Samaritan Group, Winnie Grace Kilinaivoni Ngahe, Nau. Fakamālō ai pē. Kole atu. Tau talitali muʻa ʻa e finemui ko eni, ko e Miss Fanga ESC, ʻAti Liliana ʻOlie. Takau. Mo e Potungāue Mamato Fakaʻeveʻeva Tonga, pehē ki he Poilangi and Sons Construction and Design, ko Oksana Tuʻifua Tatafu mei ʻAmelika Lahi. Pea mo, ʻio, mo moutolu ko ia. Kole pē ke u hūfanga atu. Tēvita ia. Kau lave atu. Maka hoko valu ia. Haʻapai 12. Ki hono teunga. Ko hono teunga ena. Ke hifo mo ia ʻi he matātahi Fanga ESC. ʻO ka efiafi ke tō ʻa e laʻā. Ko e lanu ʻo hono teunga, ʻoku ne fakamatalaʻi atu ʻa e masani ʻo e ʻOtu Haʻapai. ʻI hono nima, ʻoku ne pukepuke ʻa e fonua, ʻa e fonua ʻoku ne mate ʻofa ai. Ko ʻene mataʻikoloa ʻoku maʻu ko e lotu mo e ako. ʻA Haʻapai masani, ko hono loto ia. Ko ʻAti Liliani ʻOlie, ʻa ia ko e Miss Fanga ESC, teunga ki matātahi. ʻIo, tie a yellow ribbon on the old oak tree. Lanu engeenga. Taʻu 19. ʻOku saiʻia ʻi he kaukau tahi pea mo e tauʻolunga. Ko ʻene lava mai mei Haʻateiho Silapelua, pehē ki Pea Vaikopuna, ʻEueiki Taulanga Tapu Lululu, Funga Faʻatoto mei Koulo, ʻa Vaiopuna mei Pangaimotu Vavaʻu pea mo ʻApia Western Samoa. Mālō, kole atu. Tau toe pasipasi mai muʻa ki he Miss Fanga ESC, ʻAti Liliana ʻOlie. Ko ia ko e lava lelei ia, fakalangilangi. Kau fefine. Ko e lava ʻe ʻo e ngaahi feʻau naʻe teuteu pea maʻa e kau finemui ko eni ki he efiafi ni, ko e konga fakaʻosi eni ʻo ʻenau teunga fakamokomoko he matātahi. Pea kole atu pē faingamālie ko eni, ke u kole atu ki he kau finemui, pea mo hoʻomou teunga kaukau tahi, ke mou kātaki, ka mou lava mai ki loto. Ko e funga siteisi, ko ʻene hili e pō ni, ʻikai te ke toe maʻu ha tatau pehē ni ʻi he kahaʻu, ko e ʻalu kotoa pē kia memory. Ko e faingamālie eni ke ke fakaʻaliʻali fakaʻosi ai, pea mo e teunga ko ia neongo kuo ʻosi ʻa hono fakamaauʻi hoʻomou ngaahi feʻauhi, ka ko hoʻo hā fakaʻosi he efiafi ni, ko e laku ai pē ia ki he puha ʻo e manatu. Kole atu ke taki mai pē ʻe he Misi Lucky Pot, hoko mai ai Misi Kahu Event and Planner, Miss Haʻapai Tourism, Miss Siu Samaritan Group, pea mo e Miss Fanga ESC. Ko ʻene maau pē, pea kole atu ke tau talitali muʻa e kau finemui ko eni ʻe toko nima, kuo nau loto lahi feʻunga ke nau hoko ko e kau finemui ke feʻauhi ki he kalauni ʻo e Uike Heilala Haʻapai Masani, pe ko e Miss Haʻapai Masani 2025. Ko ia ko e kau finemui eni, toe fakaafeʻi kinautolu ke nau toe Lakipoti Restaurant, ʻe lisiva Tuʻifua Halatokoua. Hoko mai ʻi hono tuʻa ko e Miss Kahu Event and Planner, Lesilē Levangilala Pei Pulkas Fakahua. Miss fika tolu, Miss Tourism Haʻapai, ʻUnaloto Hevahafolau Faʻaui. Miss fika fā, Miss Tiu Samaritan Group, Uini Reisi Kilanaivoni Ngahenau. Ko ʻetau finemui hono nima, ko e Miss Fanga ʻi he Sī, ʻAti Liliana ʻOlie. Ko eni e kau finemui ʻe toko nima naʻa nau fakahoko e ongo feʻauhi ʻe ua ʻi he efiafi ni. Teuteu, Punou. Ko ʻaupito e kau fefine, mālō ʻaupito. Fakamālō atu. ʻA e lanu ko ia ʻa ʻenau teunga ko ē ki he matātai engeenga lanu pulū, piniki. Fakapō ʻaupito. Nau kei māfuli holo pē ʻi he funga siteisi. Tuku ʻa ʻapi mo hono masani, ka nau tuʻu ʻi muʻa he fofonga ʻo e lauiate. Ko ia, ko e lava ia feʻauhi ko ia ʻi he efiafi. Te tau hoko atu leva ki he teuteu atu ke fai fakaʻaliʻali makehe, pea mei he toʻutupu ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi ʻi he taimi ni. Mo e fakakalauni mo e foaki e ngaahi pale. Kuo tau mei aʻu mai fakafalangilangi e ngaahi feʻauhi ko ia ʻi he tōmui ʻo ʻetau ngāue ʻi he pō ni. Haʻapai Masani. Uike ʻi lalo ko ia Haʻapai. Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, fakahoko ʻa e fakaʻaliʻali makehe ko ia. ʻIkai ke u toe fakalōloa fakalāngilangi, te u fakaafeʻi ai pē ʻa Mōsese Moimoi Fakahua ke ne fakahoko ʻa e lea fakamālō mo kitautolu ʻi he efiafi ni. Ko e palesiteni foki eni e kautaha ʻa e TIU, Samaritan Group. Mōsese Moimoi Fakahua. Kole pē muʻa ke u hūfanga he fakatapu kakato naʻa ʻosi kamata ʻaki ʻetau kātoanga fakaʻofoʻofa ko ia ʻi he pō ni. Ka ʻatā kiate au ke u fai atu e kiʻi fatongia lea fakamālō, hangē ko e tuʻutuʻuni ko ia ʻa e kōmiti takimamata. ʻOku tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻEiki Māfimafi, koeʻuhi ko ʻetau lama hao ʻo lava lelei ʻetau polokalama he pō ni, ʻalomālie pea mokomoko lelei pea mo e ʻea, pea fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa pē. Fai atu e fakamālō ki he fakaafe fakalāngilangi. Naʻa ku ʻamanaki ʻe au kuo holo e fakaafe fakalāngilangi ka ʻoku kei tika pē. Pea ʻoku ou fakamālō atu kiate ia, koeʻuhi ko e fakalāngilangi ʻo ʻetau pō ko eni. Fakamālō foki ki he faifekau Siasi Tōkaikolo kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻenau kau mai mo e poupou ʻi he pō ni, pea ʻikai ke ngata ai, ka ko e kakai kotoa e vahefonua Haʻapai ni, ʻoku tau fai atu ki ai ʻa e fakamālō ko eni. Pea ʻikai ke ngata ai, fai atu pea mo e fakamālō kia kimoutolu kotoa pē, mou lava mai ʻo tau hanga poupou ʻa e polokalama ko ia ʻa e takimamata. Fakamālō foki ki he MC ko eni ʻo e pō ni pea mo e uike ni, ko Lio Feʻao, ko e tokoni puleako, pea pehē ki he ʻAnolo, 87.5. Tau sio ki ai ʻoku kei laumālie pē kau tangata ʻoku tau ʻamanaki kuo nau holo, ka ʻoku fakafiefia ʻetau kei kau mo kinautolu ʻoku nau kei tika pē ʻo aʻu mai ki he pō ni. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakamālō ki he kau fakamaau, he fakaʻofoʻofa ʻoku tau maheni ki ai, talu pē kamata mai ʻo aʻu mai ki he taimi ni, ʻoku fai atu ki ai ʻa e fakamālō kia kimoutolu. Teʻeki ke u fakaʻosi ʻeku fakamālō kāingalotu, pea mo e kakai ʻo Haʻapai ni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fai atu e kiʻi manatu melie ʻi he faʻahinga kātoanga pē ko eni, he ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē ʻa ʻene mahuʻinga. ʻOku ou tui ko kimoutolu ko ia ʻi he 70 tupu, ʻoku ou tui mahalo ko e kamataʻanga ia ʻo e ngaahi polokalama pehē ni, pea aʻu mai ki Haʻapai ni. Ka ko e ʻuhinga ʻeku manatu melie, koeʻuhi he ʻoku ou fiefia lahi. Ko e 1975, naʻe fai ai e filimisi ʻi Haʻapai ni, pea ko e meʻa tatau naʻa ku fai ʻi he kole ke lēsisita tōmui atu ʻa e misi TIU Samaritan Group, pea naʻe tali fiefia pē ʻe he pule kae ʻumaʻā e kau ngāue ko eni. Pea ko e ʻuhinga ʻeku manatu melie ki ai, he ko e founga tatau naʻa ku ngāueʻaki 1975 ki he filimisi ʻa e tokoua ʻo hoku hoa, pea ko e taimi ko ia naʻe kei ako, pea fai e filimisi ko ia, ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, ko hono taʻu 50 eni heʻeku nofo fakakaukau mei ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea u toe fai ki ai ʻa e meʻa tatau, ko e misi ko eni e TIU Samaritan Group, ko e misi ko ia naʻe lēsisita tōmui, pea ko ʻeku toki kole pē koeʻuhi ko ʻeku fie poupou mo ʻemau kiʻi kautaha ki he kātoanga ko eni ʻoku fai. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kia kimoutolu, koeʻuhi he ʻoku ou fakaʻamu pē ke u hanga muʻa ʻo fakamaʻalaʻala atu mo fakamahino atu ʻa e hingoa e kiʻi kautaha ko eni ko e TIU Samaritan Group. Ko hono ʻuhinga, he naʻe ʻi ai e meʻa naʻa ku kiʻi loto mamahi ai, ʻi he hangē ha manuki nai, ʻa e tokotaha naʻa ne talamai kiate au, pe ko e hā e meʻa ʻoku ui ʻaki ai Hahau ʻa ʻemau kiʻi kulupu. Manatuʻi ko moutolu ko ena ʻoku lelei ʻaupito hoʻomou Ingilisi, hangē ko Siniua mo meʻa, ko e tiu, ko e hahau. Pea naʻa ku talaange ki he taha ko ē naʻa ne manuki mai, ko e hahau ena ia. Ka ko e ʻuhinga e tiu, ko e D, ʻoku mataʻitohi lalahi, D ki he disability, kau tunu faingataʻaʻia. Pea ko e E ki he elderly, taʻu 70 ki he motuʻa ange ko e kau toulekeleka. Pea ko e W ki he kau uitou, taʻu 60 ki he motuʻa ange. Pea ko e ʻuhinga ia e tiu, ʻilo pē moutolu e Samalitani pea mo e kulupu. Pea naʻe fai hono lēsisita ʻa Uini ki he kiʻi feʻauhi ko eni, koeʻuhi he naʻa ku sio pē ki ai, ko ʻene haʻu ke tokoni pē ki he konifelenisi, mo ō pē ki heni, ke mau kau fakataha. Pea ko e ʻuhinga foki ʻe taha, ʻa ʻeku sio ko ē ki heʻene fakahisitōlia, ʻa e talanoa ko eni ʻoku ou hanga fai atu ki heʻetau fili misi ko ia ko ē ʻoku hokohoko atu fakaʻosi ki ʻapongipongi, koeʻuhi he ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi pea mo mahuʻinga ʻoku tau maʻu ʻi he ngaahi feʻauhi ko eni ʻoku fai. Pea ʻikai ke ngata ai, tau sio pea tau fiefia ki he kau fakamaau lelei ʻoku nau hanga fakamaau ʻetau fili misi ko ia ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. Ko ia ʻoku pehē ʻa e kiʻi fakamālō, pea ko e fiefia foki ʻe taha, koeʻuhi ko ʻene fakahisitōlia kiate au, he ko hoku mokopuna ʻe ua ʻoku na kau he fili misi he taʻu ni, mei he taʻu 50 ko ia ʻe taʻu 75, ʻe 1975, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻa ia ko Lesilē pea pehē kia Uini. Ko ia ʻoku pehē pē ʻa e kiʻi fakamālō, mo e kole fakamolemole atu, naʻa ngali ma fakamātatuʻa ʻa e fakahohaʻa ʻoku ou fai, ka ko ia ko e fakaʻosi ʻa e fakamālō, fakamālō lahi ki he talēkita, Anthony Koka, koeʻuhi ko e taki lelei ʻi he ngāue ko eni ʻoku fakahoko ko ia he ʻaho ni, kae pehē pē ki he kau ʻōfisa, ʻoku ou hanga hiki pē heni he koeʻuhi he ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻi he kakai ko eni ʻoku nau ō mai ʻo fakahoko ʻetau Sina Tupou Ono, pea pehē kia Sela, pea mo e fakaʻosi tuiaki, mo kinautolu kotoa pē. Pehē foki kia Talita, pea mo Moli, ʻa e kau ngāue ko ia ʻo Haʻapai ni, ʻa e fakamālō kia kimoutolu, koeʻuhi ko e lava lelei, pea ʻoku fakafiefia, pea ʻoku ou tui ʻe tuʻu he hisitōlia, ʻoku hangē pē ko ʻeku lau, ko e taʻu 50 eni, ʻa ʻene lele mai ko ē ki heni, fakamanatu fakataha mo e kolosi, pea mo e konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana, ʻoku ʻamanaki ke fai. Fakamālō atu ʻaupito, mālō ʻaupito mo e talamonū ki ʻapongipongi, koeʻuhi ko e fakaʻosi, pea mo e ola ko ia te tau maʻu, mālō ʻaupito. ʻOfa atu. ʻAki haʻatau lotu mo haʻatau fakafetaʻi, koeʻuhi ko ʻetau aʻusia hono tōmui ʻi he efiafi ni. Ke tau lotu. Tau kau pē muʻa ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie, kau ʻa langi na mo māmani fulipē. Mau fakafetaʻi ʻOtua Māfimafi ʻi he ikuna ʻo e polokalama mahuʻinga mo fakakoloa kuo fakahoko ʻe he kau fefine ko eni ʻi he pō ko eni. Fakafou mai ʻi he Potungāue Takimamata, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi vīsone, koeʻuhi ko honau ngaahi talēniti. Mau fakamālō atu ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e fakakoloa kuo fai ʻi he fakalāngilangi. Kae ʻumaʻā e kakai kotoa pē ʻo e foʻi ʻoneʻone. Hounga ʻaupito kiate kimautolu ʻa e fokotuʻutuʻu kotoa pē kuo fai ʻe Hoʻo ʻAfio ʻi he pō ko eni. Fakamālō atu koeʻuhi ko e MC. Fakafetaʻi homau laumālie he ʻomi ivi, ʻomi mālohi, fakamaama ʻaki e fakakoloa ʻo e pō kuo mau ʻi ai. Fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e ngaahi sino ngāue ʻo e pō ko eni ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻoku lave mai ai, fekauʻaki ʻa hono fakahikihiki pea mo hono fakakoloa ʻo e kātoanga kuo mau fakahoko. Tāpuaki pea mo hoʻo ʻAfio, ke hifo mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamalumalu ʻiate kimautolu. ʻAmanaki ke mau tutuku atu he pō ko eni, ʻOtua, ʻoku mau kole ki hoʻo ʻAfio. Tuku muʻa ke ke tataki kimautolu ki he ngaahi feituʻu kotoa pē ne mau lava mai pea mei ai. Mau maʻu ha mālōlō feʻunga, ngaahi fakakaukau foʻou ki he ʻaho ʻapongipongi na. Kae ʻumaʻā e ngaahi ngāue lelei kotoa pē ko e toka tuʻutuʻuni ke mau moʻui. Fakatauange ki hoʻo ʻAfio ke fakakakato ʻa e feohi kotoa pē kuo mau fai he pō ko eni, ʻe langilangiʻia ai ʻa hoʻo ʻAfio. Ko ʻemau lotu ē mo ʻemau fakafetaʻi, mau fai kotoa pē eni he kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, feohi tuʻumaʻu hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu kotoa ai pē ʻi he pō ni ʻo nahili, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko ia ko e lava lelei ia ʻo e kātoanga ko ia ʻi he pō ni, ʻa hono fakamaʻu ʻe he kau finemui ʻi heʻenau talēniti pea mo e sarong. Kātoanga fakafiefia, fakalaumālie, pea toe fakamāfana ʻaupito ia. Mei he hō mai ʻa māmani ʻo e Kolisi Ongo Tamaiki Tāufaʻāhau mo Pilolevu. Pea ko e efiafi mokomoko kei hauhau fano ai pē mo feangeaki ʻea mokomoko ko ia ʻa e ʻOtu Haʻapai. Kae mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Uini e hauhau heilala ne ngangatu ʻi he ongo haʻangana. Feleʻunga mo hono fungani hea, poto kakala te u tau leva. Fakafofonga ʻa e kau fai fatongia mei hō māmani, mei Haʻapai Veu. Ko Pita Takafua, pehē kia Manase Vakauta, talēkita ʻAlipate Kisina, Pau ʻAnomanu, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Don't worry, be Haʻapai, mou meʻa.